Nyob zoo cov kwv tij, no rov qab mus saib kas fes dua na. Ntev lawm tau li ob peb lub as thiv no tsis tau mus saib kas fes lawm, hnub no rov qab tuaj saib kas fes. Txiv kas fes twb loj loj na, nyuam qhuav tso chiv tag li os peb kiab no. Rov qab tuaj saib ces kas fes twb loj loj na. Loj loj zoo de kawg li thiab na, tab sis mas kom siav mas tsis tau siav na. Tej zaum yuav li ob lub hlis tej ntau thiab txog peb lub hlis ntawd mam tau de na. Hnub no kuv coj nej mus ncig ib lwm kuv daim teb kas fes yom. Mus ncig ib lwm na. No mus puag tim puav leej yog na. Puag tim nqis mus rau puag nram hav na. Nqis mus nram hav lawm os. Nqis mus rau puag nram hav nrad lawm. Phab puag tid yog kuv txiv phab na. Phab puag tid kuv txiv phab, tab sis kuv coj nej mus ncig ib lwm kuv phab seb xyoo no peb Hmoob li kas fes ntxim li cas na. Ces xyoo no peb cov kwv tij Hmoob li kas fes los yeej txi zoo kawg na cov kwv tij os. Yeej txi zoo kawg tab sis tsis paub tias xyoo no tus nqi yuav tau li cas na. Paub tias tus nqi yuav tau li cas tab sis mas kas fes mas yeej txi zoo kawg thiab. No ib muag mus puag tim puav leej yog kuv li na. Ces kuv coj nej ncig ib lwm saib xyoo no kas fes txi li cas na. Kas fes twb loj loj na. Twb loj lawm tab sis mas kom puv mas tsis tau puv thiab na, tab sis mas tsis ntev thiab ces yuav tau de na. Peb cov kwv tij Hmoob os, leej twg yuav tuaj de kas fes ces npaj na, tsis ntev ces yuav tau de thiab lauj. Peb nyob rau teb chaws Dab Xos ces peb yeej tsis muaj teb tiaj ntau nrog luag ua na, tab sis mas peb kwv tij Hmoob kuj siv zog nrog luag khwv thiab. Peb tej txiv hmab txiv ntoo los kuj tsis swb luag lwm haiv neeg na, kuj txi zoo kawg thiab ua noj haus los kuj yeej nrog luag lwm haiv neeg xib xwm thiab na. Yog tias peb kwv tij Hmoob tseem tau zoo teb thiab tau tiaj teb thiab tej ntawd ua mas kuv hais rau peb tias ntshe peb cov kwv tij Hmoob thiab luag lwm haiv neeg los kuj yuav xib xwm ib yam na, tsis txom nyem li no na. Tab sis txawm li cas los puam chawj na, tsuas peb khwv noj khwv haus xwb, tsis txhaum rau nom tswv kev cai ces zoo kawg na cov kwv tij na. Tej no puag pem puav leej txi na, mus puag pem tej na, tab sis coj nej saib ib muag tej no xwb. Qhov no mus rau puag pem puav leej yog na, mus rau puag pem li no, mus rau tim no na, mus rau tim no puav leej txi zoo kawg na cov kwv tij na. Xyoo no kas fes kuj txi zoo kawg na, tab sis tsis paub tias xyoo no tus nqi yuav tau li cas na, tab sis kas fes mas txi zoo kawg os.